Kucing? Bawa ikan. Kucing bawa apa tuh? Ikan. Halo. Tapi Assalamualaikum warahmatullahi aku wabarakatuh. dari situ. Oh, bisa dari sini aja. Dari situ. Pulang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo. Sekarang kita mau kemana? Mau ke dokter. Abis itu main salju. Salju dari mana? Ngarang-ngarang. Salju yang di. Ini bocah penuh tukang ngarang. Salju nih, yang tukang di ngarang. pin. Salju. Main salju. Tapi nggak hari ini main saljunya, nanti habis lebaran ya. Nggak mau. Nanti pas habis lebaran. Enggak, masih lama kok. Masih lama kok, tenang aja. Kita mau bikinin dari es serut. Ya. Jadi kita mau ke dokter nih, batuknya nggak hilang-hilang. Kan kita mau liburan nih, libur panjang. Jadi kita nyari obat dulu. Ya. Ke dokter nyari obat dulu ya. Supaya nanti libur panjang sakit udah ada obatnya. Oke, tutup. Kita mau ke masjid. Oh, bayar zakat. Bayar zakat tuh. Maju. Ini masjid namanya. Ini berapa orang? Ini jika habis bayar zakat. Oh, naik. Masjid. Yuk, kita ke mobil lagi. Nah, nih bayar zakat nih panitianya nih. Ya, Pak. Oh iya, Ya. terima kasih sama-sama ya. Ayo. Yuk. Jatuh. Ada kucing tuh. Kucing. Ih, dia anak Ya. kecil. Ya, tadi barusan habis bayar zakat ya. Itu deh, Zakat apa? zakat fitrah wajib. Wajib apa? Iya wajib, harus bayar bulan Ramadan. Jadi kalau misalnya ini orang Islam harus zakat fitrah setiap tahun wajib. Ya, kita naik mobil sekarang. Yeay. Nih, tuh. Kita sekarang ada di klinik rumah sakit Bunda Eksekutif ya. Iya kan? Perasaannya di sini deh. Di sini udah pernah kesini? Belum. Nah, ini sakit apa? Lembaga gede. Ini. Ya, bawah. Terus apa lagi udah? Ini kita pulang. Udah selesai. Itu obatnya diminum ya, Dek? Kalau enggak, liburannya aja ada kita. Dadah. Ya, kita pulang. Dek. Sama kapan, Pak? Sama pasar minggu. Oh ya, kantor apa tegaknya kan ya? Dek, ya, Dek. Dede sayang. ini. Ya, iya masa dulu. Ya. Itu tuh Ya, udah yuk pulang. Ayo. Itu tuh apa? Kita tidur. Jadi, Sakit panjang. iya, jadi saya itu di Jaya. Sekarang udah di.
plaster ya? Dua deh. Buat di Bandung, buat di Bandung, buat di Bogor. Kita mau jalan-jalan Makanya nih. marah, Astor nggak bisa mau nailah. Satu lagi. Udah. Mama ini doang. Jadi aku beli Ini aku beli roti buat sarapan, sereal buat sarapan, minuman, teh botol, sor. Astor, dua, ini apa? Pomade buat rambut, buat rambut. Buat rambut. Ini aquanya ada dua. Terus ini Astornya ada dua satu. Beli apa deh? Yang nggak puasa jajannya banyak banget. Ini nggak puasa, jajannya ekor. Udah krip. Buka puasa, kagak puasa. Ya habis deh, comotin terus. Ada dua kentang. Tadi Puyo. Di Puyo deh. Nah, kita pulang hari ini. Kita buka di rumah. Tapi beli apa aja deh? Duh, bentar lagi buka puasa nih. Ada yang nggak puasa makan puding. Oh, tadi jajan puding, Solaria, Burger Cuma satu pudingnya. King, apalagi deh, The Cream, Satu ada di- Puyo. Satu ada di kopi. Nggak puasa jajannya banyak banget. Nih yang jajan banyak, terus ada yang nangis ya.